To nie wiosna, to środek zimy w Polsce. Nie? Śniegu po kolana i te sprawy. Więc tak, jestem teraz w Polsce. Chwilowa przerwa, ponieważ jestem na drugi semestr również w Turcji. Więc będzie więcej relacji. Przepraszam, że Was troszkę zaniedbałam, ale wracam. Więc tak, dzisiaj chcę powiedzieć o 3 dźwiękach, nie Turcji, 3 dźwiękach Eskişehir, które jakby są obecne codziennie. Codziennie się je słyszy. Proszę, jak to miś prosi. Co byś chciała? Więc tak. W Eskişehir, czyli w mieście, w którym studiuję, są obecne 3 dźwięki, które się słyszy codziennie. Pierwszy dźwięk to oczywiście wezwanie na modły. Wezwanie na modły. Więc nawet muszę powiedzieć, że trochę za tym tęsknię, bo słyszymy to 5 czy 6 razy codziennie, więc jakby się do tego trochę przyzwyczaiłam. Drugi dźwięk to water is coming, czyli wóz, który dowozi do mieszkań wodę pitną. Tak, i to właśnie jest kolejny dźwięk Eskişehir. To jest po prostu taka ciężaróweczka, która podjeżdża i... Kurde, policjant. Dobra, idę. Która podjeżdża i... Ona właśnie ma taki dźwięk i ten dźwięk to normalnie codziennie go słychać. Ona podjeżdża po prostu pod każdy tutaj budynek i ludzie kupują właśnie wodę w takich wielkich baniakach i oni ją wykorzystują właśnie do picia, bo jakby z kranu nie piją, tylko w tych baniakach. I ten dźwięk słuchaj tu wszędzie, codziennie, w różnych częściach miasta. Więc to jest jeden z 3 dźwięków w Eskişehir. I ostatni dźwięk, który najbardziej mnie przeraził, gdy przyjechałem do Turcji, ponieważ Turcja jest jakby nadal Turcją. Więc jak usłyszałam dźwięk samolotów, spojrzałam w niebo i zobaczyłam samolot wyglądający jak F-16. Pomyślałam, świat jest piękny, mogę zginąć teraz. Nie wiem, czy go widać, ale go słychać na pewno. Nie, naprawdę, te samoloty wyglądają czasem jak F-16. Się zastanawiasz, czy akurat teraz spadnie bomba, czy nie, bo nie żartuję. Ale jakby samoloty tam codziennie, bo jest lotnisko w Eskişehir, więc samoloty latają dosyć nisko i huk jest taki, że nawet czasem trzeba przerwać zajęcia. No chwilę przerwy zrobić, bo po prostu się nie słyszy wykładowcy, co do ciebie mówi. Tak. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Słuchajcie tych dźwięków. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będzie zupełnie coś innego. Żegnamy z Polski. Mika, żegna się z Państwem. Pa, proszę Państwa, do zobaczenia.